Croeso chi ar ddiwrnod arall i'r gell. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi. A heddiw wedi Ionawr y 6. Dyma'r diwrnod yn draddodiadol pryd y dyle eich addurniadau nadolig chi gyd fod wedi cael eu tynnu i lawr. Wedi 12 diwrnod o ddathlu rhaid tynnu'r cardiau, tynnu'r goleadau a trimmings oddi ar y coeden a a'i rhoi allan o'r golwg am 1 mis ar 10 unwaith eto. Ac os oedd eich coeden chi'n artiffisial, bydd rhaid i honnodd i flannu'r atig, neu os oedd hi'n go iawn, yna mae rhaid cael gwared a honno rywsut hefyd. A dyna gyfnewid goleadau disglair yr wyl am lymder a llwydni mis Ionawr. O'n i ddim sut fydd hi eleni, gyda'r cyfnod clôn pwyso ar bawb. Mi fydd rhai'n rhoi'r addurniadau i fyny yn gynnar y mis Tachwedd mwyn lleddfu rhywfaint ar ormes y cyfnod. Ac efallai bydd rhai am gadw'r goleadau i fyny am fwy o amser rwan. Wrth i'r wlad droi'n fwy seciwlar, mae'r traddodiadau yn cael eu newid yn tydyn nhw. Yr hen gred oedd fod y 12fed diwrnod yn cyddaro ar amser yr ymwelodd y doethion a'r baban Iesu. Wedi ymweliad nhw, roedd yn rhaid i Joseph a Mair ffoi gyda'r baban eraill rhag Herod a'i lyd. Oedd rhaid cuddio Iesu, neu mi byddai'r brenin am ei fywyd. A dyna pam wedyn bod ni'n cuddio yr addurniadau. Rwan mae'n eithaf sicr nad oedd y sêr ddiwyniad wedi dod mor fuan i ymweld â'r Meseia. Gallai bod hyd yn oed 2 flynedd wedi mynd heibio o noson y geni cyn iddyn nhw gael plygu i addoli'r un bach. Ond beth bynnag am hynny. Mae'r dramau nadolig i gyd yn plethu'r hanes am y geni, y bugeiliad, yr doethion yn dilyn y seren a llyd Herod. Maen nhw gyd yn dod fewn i un noson yn tydyn nhw. Ac erbyn heddiw, bydd y cyfan yn mynd o'r golwg nes daw mis Rhagfyr pryd y gobeithio yn y cawn gyfle eto i gynnal yn dathliadau. Wrth gwrs, y cysur i ni ydy, os ydy'r addurniadau yn cael eu rhoi o'r neilltu am y tro, tydi hynny ddim yn golygu na fedrwn brofi cwmni'r gwaredwr o hyd. Does dim rhaid i gloi o yn yr atig allan o'r golwg. Fe addawodd Iesu byddai rhai sydd yn credu ynddo fo yn profi i gwmni yn gyson. Mi ddydodd wrth i ddisgyblion. Os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair, a bydd fy nhad yn ei garu, ac fyddwn ato a gwneud ein trigfa gyda gef. Nid ymweld ond gwneud yn cartref gyda gef. Yn wir, eiriau olaf iddyn nhw yn ôl Efengil Mathew oedd, yn awr yr wy fi gyda chi yn wastad hyd ddiwedd amser. Hwn ydy'r Emmanuel, Duw gyda ni. A does na'r un Herod yn gallu ymlid o'n bywydau. Trwy'r Beibl dyna welwn ni, mae Dyw'n dod at ei bobl. Bydd oedd at Shadrach, Mesach ac Abednego yn y ffwrn dân. Doedd at y disgyblion ar y môr yng nghanol i storm nhw, a doedd at Steffan wrth iddo fo gael ei ferthyru. Felly beth bynnag sy'n yn wynebu ni yn y flwyddyn ansicr sydd o'n blaen, mae modd i ni brofi cwmni yn harglwydd yn does. Ond os ydy hynny'n gysur, mae hefyd yn her. Rhaid i ni beidio cuddio Iesu o'r neilltu, fel y byddwn yn rhoi'r addurniadau nadolig o'r golwg. Dyna ydy'r temtasiwn i ni mewn oes seciwlar. Ond fe ddydodd yr arglwydd wrth i ddisgyblion, chi yw goleini'r byd. Rhaid i ni beidio cuddio'r goleini hwnnw dan lester, wrth i ni roi goleadau'r goeden dan glo. Yn wir, yn y dyddiau ni pan mae pobl yn hiraethu am ddyddiau gwell ac yn chwilio am obaith i'w cynnal, dyma'n cyfle ni i ddeud fod na un fedr ateb dyheadau dyfnaf yn calonau, yn cadw drwy bob aflwydd, yn wir, yn cadw i fywyd rhagwyddol. A mae cofio hynny'n fwy pwysig na chadw at ryw draddodiadau ynglyn â phryd i gadw yn haddurniadau. Ond cyn gorffen, efallai dylen ni ddeud, mae gen i nifer o gyfeillion yn Wyren Ewrop sy'n dilyn calendr chydig yn wahanol. Calendr yr Eglwys Ddwyreiniol, ac iddyn nhw, heddiw ydy noson nadolig. Felly os ydych chi yn perthyn i traddodiad hwnnw,
Ga i ddymuno nadolig llawen iawn i chi ar gyfer y fore. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch ti dy fod ti wedi danfon Iesu i'r byd. Nid mwyn i ni gael rhyw ddathliad bach unwaith y flwyddyn, ond mwyn i ni brofi i ras a'i gwmni o ddydd i ddydd. Cynnal ni ysgwel i di fod yn dda heddiw, tir dyn agos ato ni. Ond hefyd, rho gymorth i ni fod yn disgleirio. Byddydodd yn gwaredwr hefyd geiriau fel pwy bynnag fydd â chywilydd ohono fi am geiriau yn yr oes fechadurus hon. Bydd gen I fyna i gywilydd ohono yn tai pan ddof yng ngogoniant fy nhad gyda'i angylion. Ac felly arglwydd, helpa ni nid yn unig i brofi i gwmni, ond i ddangos i oleuni i eraill. Amen. Wel, os fydd Duw'n caniatáu, mi ddoi a gair bach arall ymhen deudydd ar ddydd Gwener. Ewch dan i fendith.